Оперативон штабы радон ӕмбырды ӕрныхас кодтой коронавирусы уавӕрыл Цӕгат Ирыстоны. Иууылдӕр медицинон уагдӕттӕ фӕнысан кодтой коронавирусӕй рынчынты бӕрц кӕй фӕкъаддӕр, уый. Уӕдӕ фылдӕр кӕны вакцинаци чи скодта, уыдоны нымӕц дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Уӕрӕсейы цӕстдарды управлени куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 63% онг фӕфылдӕр ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ. Сергей Меняйло ацы дыууӕ куыстуатӕн бахӕс кодта биноныгдӕрӕй ӕркӕсын, ӕнӕдохтыры амындӕй коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынӕн хостӕ цы афтектӕ уӕй кӕнынц, уыдонмӕ ӕмӕ сын сӕ лицензитӕ байсын, уаг куы халой, уӕд. Ӕмбырды фӕлгӕты сӕргълӕууӕг ӕрфарста диабетӕй рынчын сывӕллӕттӕн тестытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ фаг кодтой сывӕллӕтты туджы бӕрзӕнд барыны аппараттӕ, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕрӕджы республикӕмӕ ӕрластой концентратортӕ. Ныридӕгӕн сӕ байуӕрстой. 100 концентратормӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Республикӕмӕ ма ӕрбафтдзӕн биологон препараттӕ дӕр. Фӕнысан ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ туаггуыры ӕртӕ станцӕйы тагъд рӕстӕджы сӕ бынӕттӕ снысан кӕндзысты. Ӕмбырды фӕлгӕты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сӕргълӕууӕг рахаста фӕнд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты дистанцион хуызы ахуыры аргъӕвын фыццӕгӕм декабрьмӕ. Астӕуккаг ӕмӕ профессионалон ахуырады минӕвӕртты та къуырисӕрӕй комкоммӕ ахуыртӕм раивын. Иууылдӕр ацы хъуыдыимӕ сразы сты.